Dopo di chescj fats, al capità che al murì il re dai Amonits, e so fi Canun al regnà impegn di lui. David al pensà: O varai par Canun, fi di Nicàs, i stes identics rivuarts che sio pari al à vût par me. E David al mandà i siei mes par motivâ il so displasê pe muart di so pari. Cuant che però i fameis di David a rivarin te tiere dai Amonits, i caporions dai Amonits i diserin al lôr paron Canun: Ti inludistu che David al vedi chê di onorâ to pari, che al à mandât de int a dâti coragjo? No podaressial invezit vê mandât i siei fameis a splorâ la citât, par cognossi cemût che e je difendude e po splantâle? Alore Canun al cjapà i fameis di David, ur fasè taiâ mieze la barbe e sbregâ i vistîts par mieç, fintremai tes clapis, e ju mandà indaûr. Cuant che David al vignì a savê une tâl, al mandà cualchidun incuintre a di chescj oms, parcè si tignivin mâl paiâts, e il re ur mande a dî: Restait a Gjeric, fin che no soi tornât a menâ la barbe, po tornait chi. I Amonits si inacuargerin che cun David zaromai la vevin finide dal dut, e a mandarin mes par cjapâ sù a paiament i arameos di Bet-Recob e i arameos di Zobe, 20.000 oms a pît, plui 1.000 oms il re di Maache e 12.000 oms il princip di Tob. Vignût a savêle, David al mandà Joab cun dutis lis sôs schiris, i miôrs. I Amonits a jesserin e si prontarin par batisi te jentrade de puarte, biel che i arameos di Zobe e di Recob e i oms di Tob e di Maache a jerin par cont so, a slasc pe campagne. Viodint che al veve un front tant denant che daûr di se, Joab al fasè une cernite dai miôrs di Israel e ju metè in schirie, juste denant dai arameos. I consegnà a sio fradi Abisai i soldâts che i restavin e ju metè in schirie di front dai Amonits. Al disè: Se i arameos a rivin a batimi, tu tu vignarâs a dâmi une man. Se i Amonits ti batin te, o vignarai jo a judâti. Dati coragjo e mostrìnsi fuart pe nestre int e pes citâts dal nestri Diu, e che al fasi il Signôr ce che al crodarà miôr. Joab e la trope, che e jere cun lui, a tacarin i arameos, che le mocarin denant di lôr. Cuant che i Amonits a vioderin che i arameos a jerin fuîts, a scjamparin denant di Abisai e a tornarin dentri de citât. Alore Joab al tornà indaûr de vuere cuintri dai Amonits e al tornà a Gjerusalem. Viodint che a jerin stâts batûts di front di Israel, i arameos la meterin dute. Adad-Ezer al mandà mes e al clamà dongje ancje i arameos che son di chê ate bande dal flum. Chescj a rivarin a Chelam. In teste al jere Sobag, caporion des schiris di Adad-Ezer. I contarin a David che al tirà dongje dut Israel, al passà il Jordan e al rivà a Chelam. I arameos si prontarin in face di David e i derin bataie. Ma i arameos a teleonarin denant di Israel, e David ur copà 700 cjavai e 40.000 oms. Al distirà ancje Sobac, il lôr comandant, che al murì alì. Cuant che i rês, che a jerin sotans di Adad-Ezer, a vioderin che a jerin stâts batûts denant di Israel, a faserin la pâs cui israelits e a sterin sot di lôr. I arameos no olsarin altri lâ a dâur une man ai amonits.